Эса Дала ший кхера йоах: «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Укх дунен чухьара шоай далар ма хилийталаш, укх дунен чухьара дӀа ма довлалаш бусалба долаш. Бусалба хилар вайна. عباد الله، واحذروا طاعة الشيطان, шайтӀа мутӀахьа хиларах лорадала деза вай. وأحسنوا أقوالكم, вай дӀаоалаш дола дешагахьа дош хоза долаш хила деза вай. وأعمالكم, вай хьалеладеш дола гӀулакхаш, вай Ӏамал хоза йолаш хила деза вай. Сенна? لتفوزوا, вай даькъала хургдолаш, برضا ربكم, къахетаме волаш вола вай АллахӀ вайна раьза хургволаш, цун камаьршалца вай даькъала хургдолаш, дешаш а, Ӏамалаш а хоза хила еза вай. ТӀаккха из болх дӀабахьа, малагӀа меттигера, малагӀа хьехамца, малагӀа дешаца хьадоладу вай? Вай хьоахадергда эггара хьалха цу балха вайна гӀо дергдола хӀама, вай лорадала дезаш йола моттиг. Из малагӀа я? إن اللسان, адамий мотт, من عجائب خلق الله, Дала хьакхелла долаш долча Даьла халкъа юкъе тамаш де долаш дола халкъ да из. Мотт бий, Дала хьакхелла долаш долча халкъа юкъе тамаш де болаш бола болх шийгахь болаш бола Дала хьакхелла Даьла халкъ да из. يعبر, цу меттас къамаьл дӀадувц, عن مستودعات الضمائر, чухьилдан долаш, наха ца ховш дола, къайлагӀа латташ дола хӀама дий, да кӀоаргацача е складе дӀадилла, наха ца ховш дола хӀама хьаарадаьккха, из хьабӀаргадайташ санна, чухьа латташ долаш дола, къайлагӀа латташ дола хӀама, хьагучадоахаш дола хӀама мотт ба. ويخبر بمكنونات السرائر, наха ца а ховш, наха къайлагӀа долаш дола хӀама адамашта юкъе хьагучадоахаш бар мотт ба. لا يمكن استرجاع بوادره. ЦӀа Ӏа дӀааьнна нийсде даьлча, меттаца да ма оал Ӏа дош, цӀа хьо дӀааьнна нийсде ваьлча, юхадоаладе йиш йолаш дац. Ӏа кулгаца дӀаденна хӀама юха хьаэца йиш йолаш, хьадаккха йиш йолаш да, меттаца дӀааьннар юхадоаладе йиш йолаш дац, юха хьаэца йиш йолаш дац. ولا يقدر على رد شواربه. Хьа багара дӀадаьнна долаш дола, из дӀа наха дӀакхетадаь долаш дола къамаьл, из юхадерзаде хьа низ ца кхачац. وحق على كل عاقل. ТӀаккха вай фу де деза? ХӀара хьаькъале волаш волча сага тӀа хьакъ да, цун декхар да яха маӀан да из. أن يحترز من زلله, цу ший меттаца гӀалат вуларах, цу ший мотт гӀалат вуларах лоравалар да хӀара хьаькъале волаш волча сага тӀа. فإنه, болх ба, ما من كلمة, цхьа дош ма дац, ينطق بها الإنسان, адам дӀайистхулаш, адамо дӀаоалаш, من خير, дикадар дале, أو شر, е водар дале, إلا لديه ملك يراقبه, цун юххе малик латташ ба, Ӏа дӀаоалаш дола дош лорадеш, ويحفظ قوله ويكتبه, хьа дош лорадергда цу маликас, из Ӏа дӀааьнна дош дӀаязду цо. قال سبحانه, Дала Къуръан тӀа хьахьийхад вайна из: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Хьа багара цхьа лафз, цхьа дош дӀаара ма далац хьона. Из дош Далла гарга хургдолаш мара, дӀаяздаь латтаргдолаш мара, хьа дош лорадеш мара яхаш, иштта вайга Дала Къуръан тӀа кхайкар ду вайга. Вай чӀоагӀа дайлахьа даьннад къамаьлаца бола болх. Из къамаьл дӀадаь йисте даьлча, деррига йисте доалаш санна хет вайна, Дала сатехь. Цхьа дош царех тувладохаргдолаш дац, цхьа дош юха духьалдоаладаь, сенна дар Ӏа ер, сенна аьлар Ӏа ер, вайга хоатта ца хоатташ оттаргдолаш дац. وقد أمر النبي, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро амар даьд вайга, пайхамаро васкет даьд: بحفظ اللسان, мотт лорабе аьнна, إلا عن قول خير, дика дош мел доацачох. Дика дош мел доацачох. والإحسان, адамашта юкъе дикадар алар мел доацачох. فعن أسود, дийцад, بن أصفر ва, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أنه قال, цу саго аьлар аьнна доагӀа Асвада: الله, хӀай Даьла Элча, أوصني, хьехам беш васкет де сона, аьлар цо. قال, цо аьлар: هل تملك لسانك, хьай метта доал дергдий Ӏа? Хьай метта доал де лургдий хьона? ТӀаккха цо аьлар: قال: فما أملك إذا لم أملكه, укх метта доал ца дой, хьанна доал дергда аз, аьлар цо. قال: أفتملك يدك, хьай кулга доал де лургдий хьона, аьлар цо. قال: فماذا أملك إذا لم أملك يدي, сай кулга аз доал ца дой, сенна доал дергда аз, аьлар цо. قال, Элчано аьлар цунга: فلا تقل بلسانك, хьай меттаца ма алалахь, إلا معروفا, дика дош мара. ولا تبسط يدك إلا إلى خير, дикача хӀаман мара хьай кулг дӀатӀабахалделахь. Ал дика дар мара, хьанал дар мара. Иштта пайхамаро васкет деш велхар мотт лорабе да, кулг лорабе да. عباد الله، واللسان, мотт, مع صغر جرمه, цун дегӀ зӀамига дале а, мотт санна доккха бац из, кулг мо, ког мо, корта мо, доккха дегӀ долаш, маьже мичи мотт. ДегӀ цун зӀамига дале а, فإنه عظيم جرمه, цо хьадеш дола къа доккха долаш ба шоана из. Метто хьадеш дола къа дий, ше зӀамига бале а, къа доккха да цо. فمن تركه, из мотт бита саг, مرخي العنان, урхаш да говра дирст дохкий, из дирст дӀахийца, из говр юташ мо, из ший мотт мукъа бита саг, цу ший метта доал ца деш, мотт дӀахийца саг, قاده الشيطان, шайтӀано из саг оззавий, чувугга إلى كل ميدان, укх дунен тӀа йолаш йолча майдане вугга цо из. وساقه إلى شفا جرف هار, Ӏочукхаьчача латташ бола берд бий, лоаме тӀа дӀаваха фу дӀаэттача, из лоам Ӏочукхаьчача хилча, цу юхе латта кхераме я-кх. إلى أن يضطره إلى البوار, Ӏочувижа хийла вуг цо саг цу лоаме тӀа вахача. Из санна хьо хӀалаквелла, хьо валара гаргагуш дола хӀама да хьона, мотт доал ца деш Ӏа дӀахецар. Ал цудухьа вай метта доал де деза вай. Вай да таьзет даьхкача, вал метта доал ца деш хул цхьавола саг. Таьзета зе доал. Волча сага мел кхачац, юхе багӀа нах гӀийбаташ боах. Даьла хьоахаве мажлисе хилац, маьждиге хилац. Миччахьа наха юкъе нийсвенна хилац. Ший метта доал де деза. Ший цӀагӀа вале а метта доал де деза. Метта доал ца деш, из мотт мукъа бита саг, шайтӀано лаьца вугаш вола саг ва из. Вай боккхагӀчар оалаш ма дарий, вай мажлисе шайтӀан кара йохийтаргьяц вай, аьнна. Салават аларца, е тасбихь яккхарца, е ла илахӀа иллаллахӀ аларца, адам цу меттаца шоашта хетар леладе дувца мукъа битацар цар. Элчан хьадис да, صلى الله عليه وسلم: وهل يكب الناس في النار على وجوههم، أو قال على مناخرهم، إلا حصائد ألسنتهم. Элчан хьадис да. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа адам махьшаре Дала хьадоаладеча хана, йоахьамаш когашта меттел лаьтта, йоахьамаш латташ хьабоаларгба уж, бахьан фу долаш боаларгба уж, цар метто дийца хӀама бахьанца. Шоай метта доал ца дарах боаларгба уж. ولقد جاء الوعيد, монцаш чӀоагӀо я-кх, بالإبعاد عن مجلس النبي صلى الله عليه وسلم يوم المعاد. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа вай чӀоагӀа кхаъ а хулаш, хозахеташ да пайхамара юхе хургда аьлча. Цу пайхамара мажлиса юхе, цун юхе хургвоацаш гаьна воаккхаргва аьнна чӀоагӀо яьй. Малув из гаьна воаккхаргвар пайхамара мажлисе? لمن أطلق لسانه, ший мотт мукъа бита, ший безам бар бувц аьнна вий. Из кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа пайхамара мажлиса гаьна воаккхаргва аьнна чӀоагӀо яьй цо. ولم يلجمه بلجام الشرع, шариӀато яхача беса ший метта доал ца деш, из мотт мукъа бита волаш вола саг, гӀийбатагахьа, мотт беттаргахьа, хоастам ювцаргахьа, ца эшаш дола къамаьлаш дергахьа, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа пайхамара мажлисе гаьна воаккхаргва аьнна чӀоагӀо еш нахал саг. Дала лорадолда вай цунах. وخاض فيما вола саг, цу къамаьлашка чувуллаш вола саг ва из гаьна воаккхаргва, аьнна. Элчано йоах, Джабира дийца хьадис да, Даьла раьза хилва цунна. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, аьлар: إن من أحبكم إلي, сона дукхагӀа везаш вар, йоах пайхамаро. وأقربكم مني مجلسا, сона мажлисе гаргагӀа хургвар. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, يوم القيامة, къематдийнахьа, малув хой шоана, йоах пайхамаро. أحاسنكم أخلاقا, хоза гӀулакх долаш вар, из сона гаргагӀа хургвар ва шоана, сона дукхагӀа везаш ва шоана. وإن أبغضكم إلي, со эгӀазваха хургвар. وأبعدكم مني مجلسا يوم القيامة, къематдийнахьа са мажлисе гаьна яьккха хургвар малув хой шоана, аьлар цо. الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون. قالوا, цар аьлар: يا رسول الله، قد علمنا, тхона хайнад, الثرثارون والمتشدقون яхаш малаш ба. Уж мутафайхӀикъун яхаш малаш ба аьнна хаьттача, Элчано аьлар: المتكبرون, пурбулаш хинна нах. Пурбулаш хинна нах къематдийнахьа ший мажлисе гаьна хургбараш ба уж, со эгӀазваха хургбараш ба уж. والمتشدق яхар, الذي يتطاول على الناس بكلامه, ший къамаьлаца царна, шийна наха тӀа хӀаман ала бокъо йолаш санна, наха тӀа къамаьл деш вола саг. Ший метта доал деш воацаш, моллагӀа ший метта мукъале дӀа а енна, наха къамаьл деш вола саг. Из ва со эгӀазваха хургвар, сона мажлисе гаьна хургвар, аьннад пайхамаро. ТӀаккха вай чӀоагӀа цу метта лоралуш, из моттиг хила еза вай. Меттаца ловзараш леладе йиш йолаш дац, къематдийнахьа кхераме болх ба из. واللسان, мотт, سبع زر, адама зе деш дола акха да из. Хьал адама зе деш дола акха да из. Тахан борз укх юрта чу ихкача, е лоам чу даьлча, е жӀали чу даьлча, наха зе деш из хилча, массо а саг цох лоралуш, нах кхералу цох. Е цул могӀа дола акха да во мотт бувцаш вола саг, цунна хӀаргдола. Из лораде деза. Цудухьа йоах вайга: واللسان, мотт, سبع زر, зе деш дола акха да шоана. Амма бакъда эггара хьалха хьанна зе ду цо? وأول فريسته صاحبه. Эггара хьалха цо зе деш вола саг малув, шийна зе ду цо, ший дегӀа зе ду цо. Цо ший дегӀа зе ду цо эггара хьалха. ورب كلمة, дукха дош да-кх. Дукха дош да-кх. جرى بها اللسان, адамас мотт дӀалебаь, هلك بها الإنسان, адам цунца хӀалак. Цо ший тӀадоагӀаш дувцарах дукха саг хӀалакхинна моттиг я. وقد تساهل الخلق في الاحتراز عن آفاته. Адам чӀоагӀа цхьа кӀоадо еш да, Аллахьа меттаца аьнна долаш долча хӀамах тӀехьа тха бехк хуле хьо яхаш санна, кӀоадо еш я цу моттигахь болча белхашкахьа адам кӀоадо еш да. وإنه أعظم آلات الشيطان في استغواء الإنسان. Из мотт яхар фу я из аьлча, эггара йоккхагӀа йола кечал я из. Адам тувладергахьа шайтӀа ве йоагӀаш йола кечал я из. ليوبق دنياه وأخراه, дуне, ахарте хьакхийдергдолаш. Хьажал, тахан дахча даккха волаш вола сага кечал эш, малагӀа дика деза цо, хьех деза цо. Лаьтта ах волча бер эш. Амма бакъда адам кегаде шайтӀа лайча, эггара хьалха цунна эш йола, эш кечал, цо ве йолаш йола моттиг малагӀа я? Хьа мотт. Из мотт хьа бий яле, дуне хӀалакдайт хьога цо, ахарт хӀалакдайт хьога цо. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: إن العبد ليتكلم بكلمة من رضوان الله, Даьла раьза волаш дола дош оал, Даьла раьза, لا يلقي لها بالا, ше оалаш дола дешаш Ӏаяха, цо чӀоагӀа теркам ца беш. يرفع الله بها درجات, цхьа дика дош бахьанца Дала даржаш дӀалохвоаккх из. وإن العبد ليتكلم بكلمة من سخط الله, Даьла эгӀазвахарах, Даьла эгӀазвугаш дола дош оал цо, لا يلقي لها بالا, Ӏаяха цо теркам ца доацаш. يهوي بها في جهنم, цу дешо жожагӀате чу вугаш. Хьал бакъда, хьо жожагӀате цу дешо чу волаш. Дала лорадолда вай цу мо дешах. Вай пайхамаро вайна Ӏомадаьд, вай пайхамаро массаза хьалхадаьккхад. Пайхамаро оалаш хиннад, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабашта: таӀаввуз де, лоравала. Вай оал: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Везан Даьла, со лоравелахь, Ӏа хьайна даьккхача шайтӀанах лоравелахь со, оал вай, моллагӀа хӀама вай де доахкаш хилча. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Пайхамара Ӏомадаьр малагӀа да? Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, шакал бена Хьумайд ваӀа дувц, Даьла раьза хилва цунна. أتيت النبي, пайхамар волча вера со, فقلت: يا رسول الله، علمني تعوذا أتعوذ به. Иштта со лораваргволаш, из таӀаввуз де хӀама хьеха сона, аьлар цо. فأخذ بكفي, са кулг хьалаьца, فقال, аьлар цо: قل, Ӏа дӀаала: اللهم, Везан Даьла, إني أعوذ بك من شر سمعي, сай лерга хазара вонах лоравелахь со. ومن شر بصري, бӀарга вонах лоравелахь со. ومن شر لساني, метта вонах лоравелахь со. ومن شر قلبي, дега чу долаш долча вонах, во уйла чуярах, хьагӀах, во хӀама чударах лоравелахь со. ومن شر منيي, ай цу маӀан, яӀни فرجي, Ӏовратах лоравелахь со, цу Ӏоврат вонах лоравелахь со. Хьал пайхамаро таӀаввуз де асхьабашта Ӏомадаь хӀама да из. Цу юкъе боагӀа мотт. Везан Даьла, мотт вонах лоравелахь со яхаш. Фу яхилга да? Во дар меттаца Ӏад доацаш. Во дар карагӀдар доацаш. Тахан цӀаьхха ца яхаш вай. Къамаьл дергахьа адам хьакхашта даьннад. Вай къаман бараш баьннаб, кхыча къаман бараш баьннаб. ТӀаккха бусалба наха товш дац из. Тхьовра къонахаша маӀа наха, уж йоахарий, гӀийбаташ дӀакхоачаш цу сахьте. Дагара оале, кхалнах дувцаш хулар да, кхалнаьха йоахарий да оалар. ЧӀоагӀа цу хӀаманца цхьана морзо цу телефонаш, цу хӀамаш Ӏеха даьд вай. ШайтӀано яь уйла йий вайна. Боккъала шоай метташта, аз сайна яхача хьалха, вайна массанена яхача, вай метташта доал дергда вай. Оалаш дар дикадар аргда вай. Даьла раьза хургдар аргда вай. Даьла эгӀазгӀоргволча дешах лораваргда вай. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Цу раьзале товфикъ лолда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел деш, воча хӀамах дехке ваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله, Дала вай массане тоба къоабал долда. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة الرفيعة العالية، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم زوجنا من الحور العين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. بحرمة سر سورة الفاتحة. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. الحمد لله. اللهم. فاتحة. أكبر. الله. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال تعالى: واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. إن البشارة, адама юкъе кхаъ баккха аьле оал вай, из кхаъ баккхар, لفظة محببة للنفس, адамий дегӀа дукха дезаш дола дош да из. Из кхаъ баккха аьлча, хӀара вар кхаъ баккха хьога аьлча, е кхаъ байтаб хьога аьлча, сага чам болаш, из фуд ха гӀерташ, наьха чам болаш дола дош да из. وما أحلاها على سمعك, геттара мерза да из, إذا سمعتها من أحد, цхьаннегара хьона из хьахезача. Хьога кхаъ баккха хьона аьнна цо аьлча, цу сагара из хьона хьахезача, цу дешага ладувгӀа чам болаш, из ха безам болаш, хьа дегӀа дукха дезаш дола дош да из. فما بالك إذا كانت من الله. ТӀаккха цхьан саго из аьлча, хьона иззал хоза хеташ, хьо гӀадугаш хилча, Дала кхаъ баккха хьога аьнна Къуръан тӀа аьлча, мел хоза да из. Дала кхаъ баккха хьога аьнна, Дала Къуръан тӀа дукха моттигаш йоалаяьй. Дала Къуръан тӀа йоах вайга: إن الذين, уж нах, قالوا, аьннад: ربنا, тха Даьла, الله, АллахӀ ва. ثم استقاموا, тӀаккха нийсбар дӀаэтта бола нах, تتنزل عليهم الملائكة, малейкаш досс цу нахага. ألا تخافوا, шо кхера дезац шоана, ولا تحزنوا, гӀайгӀане хила дезац шоана. وأبشروا بالجنة, ялсмаленца кхаъ боаккх шоана, оал царга Дала. Иштта ялсмале я из, التي كنتم توعدون, шоана чӀоагӀо яь хинна йолаш йола ялсмале, иштта хургья яха ялсмале, цунца кхаъ боаккх шуга, аьле, Дала Къуръан тӀа хьоахадаь моттиг я вай. Хьал Даьла оагӀорахьара из хилча, хьо саго аьлча, вай гӀаддахарал дукха чӀоагӀа вай гӀаддаха дезаш, Дала иштта кхаъ боаккхаш Къуръан тӀа моттигаш я вай. ولقد حمل القرآن الكريم, сий долаш долча Къуръано, البشارة, из кхаъ баккхар хьоахадаь моттиг я дуккха наха. Царех цаӀ уж, للصابرين, сабар деш хиннача нахага Дала Къуръан тӀа кхаъ боаккх. فقال تعالى, Дала йоах: ولنبلونكم, шо зувне зувргда, йоах Дала, بشيء من الخوف, кхерам тӀа а байта, кхерамца зувргда шо, йоах Дала. والجوع, моцал тӀа а яйта, моцалца зувргда шо. ونقص من الأموال, шун рузкъаш эшадеш, рузкъашца зувргда шо. والأنفس, шоана юкъе, шоана дукха безаш бола нах дӀабаларца, цунца зувргда шо. والثمرات, хьалоташ бола сом эшабаларца ца латийташ, цунца зувргда шо. وبشر الصابرين, тӀехьара йоах Дала, сабар дечарга кхаъ баккхалахь, йоах Дала пайхамарга. Хьал сабар дечарга кхаъ баккхалахь. إن الله تعالى, лакха вола Даьла, يحب عباده المؤمنين, иман дилла ший лаьш дукха безаш ва из Даьла. ولذا, цудухьа, يبشرهم, цу ший иман диллача наха кхаъ боаккх цо. Сам боаккх цо, ليعملوا, цар, ليعملوا ويسعدوا في الدارين. Цар Ӏамал хьаергйолаш, дика хӀама хьадергдолаш, дунен чу, ахартен чу шозза уж даькъала хургболаш. Иштта вай даькъала хургдолчарех да вай тхьовра хьоахадаь долаш дола вай метта доал дар. Ший мотт дагадеххача беса мукъа а бита, шийна хеттар дувцаш вола сагага боахаш кхаъ бац из. Ший метта доал деш вола сагага, дикадар оалаш вола сагага, наха пайда баргбар оалаш вола сагага, иштта дикача хӀаман тӀехьа Ӏа къахьеге, цу нахага боахаш бола кхаъ ба из. جعلنا الله, Дала долда, وإياكم, вай массаварг долда Дала, ووالدنا ووالديكم, вай массане даь-ноаной долда, хьалха дӀабаха Ӏалам нах болда, вайна юкъе вайца ламазе лаьтта нах а, вай мехкара бараш, бусалба мел вар а, ممن يبشرون بالجنة, цу ялсмаленца кхаъ баьхачарех Дала долда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله. سمع الله لمن حمده. الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.